Orang ini sekarang berat sakit, jadi kalau kita dah tutup nanti doa minta tolong doa dia sehat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pertemuan ini mendapat berkah. Amin ya Allah. Bersyukur juga kita kepada Allah karena masjid kita menjadi salah satu tempat silaturahmi Ketua MUI Provinsi Riau, bang. Apa lauk rencana lah? Kambing dah. Dia pas dari duri kambing lauk, dari Pekanbaru kambing, pas awak tak berlauk langsung. Salawat dan salam tidak lupa kita ucapkan kepada Rasulullah dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Judul ceramah kita pada malam hari ini, fitnah besar yang terjadi ketika sakaratul maut. Ini 2-3 hari ini lagi viral nih. Put siapa? Maaf put tulang put. Jadi Bu, nanti fitnah besar Bu pada waktu kita meninggal. Ruya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, annal abda idza kana indal maut qa'ada indahu syaitanani al-wahid an yamini. Ini yakin saya ni, bapak-bapak ada pertama sekali dengar, ada juga mungkin ini kita ulang kaji. Jadi kata Rasulullah, seorang hamba nanti ketika dia sakaratul maut, qa'ada, akan duduk di sampingnya, selain malaikat maut besok Pak, duduk kat samping awak. Yang lain duduk itu syaitanani, 2 orang syaitan. Kalau syaitanun, 1 syaitan. Syaitanani, 2 syaitan. Kalau syayatin, syaitan-syaitan. Itu bahasa Arab. Babun, 1 pintu. Babani, 2 pintu. Abwabun, pintu-pintu. Itu belajar bahasa Arab. Nah, besok kata Rasulullah, ketika kita meninggal, ada 2 orang syaitan yang akan duduk di samping kita sakaratul maut. Awak tak tahu. Jadi kalau amal ibadah tak banyak, kita tak tahu ni syaitan atau malaikat maut. Yang lebih hebatnya Pak, al-wahid an yamini, yang satu duduk kat sebelah kanan, wal akhar an shimali, dan yang satu lagi duduk kat sebelah kiri. Nah, subhanallah, fallazi an yaminihi ala sifati abi. Ni yang hati-hati ni. Kata Rasulullah, yang sebelah kanan setan Pak, besok dia hadir menjelang kita sakaratul maut, dia menyerupai dengan segala sifat, menyerupai ayah kita ibu.
ala sifati abihi. Jadi dia datang itu bapa dengan sifat ayah kita. Mata mirip ayah kita, hidung mirip ayah kita, semuanya dia miripkan. Dia menyerupai ayah kita. Kalau ayah kita misalnya dulu selalu bengis, besok dia datang agak bengis-bengis sikit. Itu maksudnya segala sifat tu. Kalau ayah kita dulu suka pakai singlet, maka dia datang pakai singlet. Apa yang paling identik dengan ayah kita di rumah dulu waktu dia hidup, maka dia datang dengan menyerupai itu. Ala sifati abi. Jelas bu ceramah Pak Ustaz? Itu dia. Jadi kalau kita meninggal, ayah kita datang, Pak Ustaz, tak ada. Jadi ibu harus ingat, kalau kita besok menjelang meninggal, sebab kita ni takutnya su'ul khotimah, meninggal dalam keadaan su', dalam keadaan buruk. Wa yaqulu lahu, lalu setan tadi cakap, yang sebelah kanan yang mirip ayah, ya bunayya. Apa arti ya bunayya? Nak, inni kuntu alaika syafiqan walaka muhibban. Nak, ayah rindu betul dengan kau nak. Ayah sayang betul dengan kau. Tentu kan awak dulu paling sering betul marah aku main apa. Dulu bila aku petang tak mandi, dia orang ngentam aku dengan penyapu. Tiba-tiba datang ke dia, ni sayang pula dia kan. Mak bercakap itu bukan ayah, tetapi itu syaitan. Ayah tak datang. Nah, inilah ilmu kita malam ini. Maaf ya bu ya, macam tak sedap saya ceramah pak. Besok kalau datang ketika kita sakaratul maut mirip dengan ayah, itu bukan ayah, itu syaitan. Tak masalah kalau memang bisa numbuk, besok tumbuk je. Nah, lalu dia, nak, aku rindu betul dengan kau nak, engkau kekasih hatiku. Walakin mutu ala dinin nasraniyah fahuwa khairul adyan. Setan yang mirip wajah ayah tadi, dia menggoda kita, lalu dia cakap, nak, ayah dulu mati dalam keadaan beragama Nasrani. Agama Nasrani itu paling baik. Dikau jangan mati dalam Islam. Dikau jangan ucap la ilaha illallah. Itu dia membujuk kita pak. Itu fitnah besar besok waktu kita meninggal. Jelas bu ceramah Pak Ustaz? Mau kambing lauk bang. Wallazi an shimalih ala sifati ummi. Yang sebelah kiri pula ibu. Yang sebelah kiri ini besok dia datang ibu, mirip betul dengan wajah arwah mak. Mirip betul dengan arwah mak. Lalu dia berkata, besok kalau mak sering pakai daster, maka dia datang pakai daster. Macam apa ya? Kalau memang mak kita dulu, mak awak kan orang perempuan ni pak kan selalu bersungut, awak degil pak kan, besok dia datang bersungut tu. Jadi memang dimirip dia betul. Datang bersungut, tahu mak bersungut nak? Di kau, wow. Main HP je kau jadi kau. Ibu harus bersungut bu, banyak bersungut bu. Kalau tak banyak bersungut, anak itu main HP terus. Betul bu ceramah Ustaz? Alamat saya kena undang terus mari. Besok dia datang dengan wajah mak. Ini besok kalau mak suka bergincu, dia datang bergincu pak. Dia dah tahu dah, dia dah catat semua dah. Kalau mak suka berbedak, dia datang besok dengan berbedak. Begitulah kebalikannya. Lalu dia berkata, ya bunayya innahu kana batni laka wi'aun. Dia mujuk paling pandai ibu, lemah awak. Nak, dulu mak ngandung di kau sakit perut mak ni. Di kau dulu dalam perut mak 9 bulan. Jangan pula awak nangis ceramah macam ini. Ini setan ni, pemengak. Lepas itu wasaddiyi laka siqaun.
Semakin saya berbual dengan Ustaz Ambar. Apa arti ni bang? Artinya, maaf ya, di kau nak dulu mak susu 2 tahun sampai kering air susu mak nak. Paling kuat dia kau nyedot dulu dia kecil. Jelas bu ceramah saya? Lemah awak pak, lemah. Macam tak dapat berjalan, mak sebila mak nak masak sikit ni kau nangis nak. Maka awak sedang sakaratul maut ni. Ini betul dah mak aku ni ya. Tapi mak aku kemarin tak bertaring ni bertaring pula. Rupa setan tadi ada satu dia tak ingat kan. Dia bawaan setan tu kan bertaring pak. Dia tengoknya mak awak gini. Ayuk kita datang. Rupa pas taring terlupa dia. Jadi waktu dia menyamar tu taring tak dibuang. Awak pun tanya, iya mak bila lah tumbuh taring ni mak? Atau buka rahsia dah. Mak tak ada taring kan dekat rumah? Tak ada taring kan? Kalau pun bertaring tu supaya kalian jadi anak yang soleh, pintar. Faham cakap Ustaz? Amin ya Allah ya Rabbal. Singaikan aja bu. Kalau didegel singaikan aja. Nah, subhanallah. Wa fakhzi laka wita'un. Ini apa namanya? Betis paha. Ni paha mak anu kau ni tak pelah dah nak. Ngampuan kau ni. Tapi maaf, ini syaitan, dia ingin mengelabui kita. Walakin mitu ala dinil yahud wa huwa khairul adyan. Nak, mak dulu mati dalam agama Yahudi. Dia menggoda. Oleh karena itu, matilah kamu dalam agama Yahudi. Jangan baca la ilaha illallah. Pemangak. Kata dia, setan tadinya. Jelas bu, ceramah Ustaz? Itu bu. Ni riwayat sahih. Kalau punya kitab At-Tazkirah lil Imam Al-Qurtubi, dalam kitab Kashfu Ulumil Akhirah juga disebutkan hal yang sama. Itu setan. Fitnah besar besok kalau kita meninggal. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Itu dia. Nah, yang berikutnya Bapak Ibu, saking besarnya fitnah ini, setan ini, 2 orang ni, kalau dia tak bisa menggoda awak lewat wajah mak, lewat wajah ayah, besok dia datang menggoda kita lewat wajah orang-orang yang kita cintai dulu. Baik itu kawan ataupun perempuan yang pernah kita sayang dengan dia. Awak kadang-kadang ada pak, masa muda-muda awak ndak dengan seseorang kena tolak, ya pak kan? Rupa pas nak meninggal tu dia datang di timur dia. Macam tak senyum no nampak. Aduh, kalau orang perempuan dia tak ada kena tolak tu pak. Awak ni kena tolak, ya kan? Awas di kau nunggu aku jadi ustaz esok. Dia datang menyerupai ni. Kal abi, dia menyerupai ayah, wal ummi menyerupai ibu, wal akhi menyerupai abang, adik, wal ukhti menyerupai saudara perempuan. Kemudian menyerupai kawan yang lain. Kalau memang sama-sama awak dalam panitia besok ada sama tu. Dia kata tak ingat man, waktu kita sama panitia dulu nyambut ketua MUI provinsi gitu kan. Jadi dia menyerupai kawan tu pak. Kalau awak main domino sesama, besok dia menyerupai. Tak ingat man, main domino awak main gitu kan. Jadi awak yakin. Jelas bu ceramah saya. Dia menyerupai. Ya Allah, anak-anak bapak yang faham nak ini yang sedap ni. Nah, semuanya itu dia menggoda supaya kita meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Kalau su'ul khotimah itu artinya, khotimah tu penutup pak, berarti akhir dari hidup kita tu buruk. Itu maksudnya. Doa subhanallah Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu Pak Ustaz, ya, bagaimanakah supaya fitnah ini tidak terjadi nanti?
Manu Haikal tadi? Imam kita, imam muda tadi. Dalam. Haikal tadi baca. Rabbana la tuzigh qulubana. Apa lagi, Bu? Apa lagi nak? Baca nak. Ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ibu, doa itu ibu dalam surah Ali Imran ayat 8. Dalam surah Ali Imran ayat 8. Ibu satu hari baca sekali jadilah. Ayat inilah dia penangkis setan besok tak jadi datang. Kena banyak kita mengucapkan ini semasa hidup. Itu makanya Pak Imam tu kan baca Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, jangan engkau la tuzigh qulubana, jangan engkau bolak-balikkan hati kami, boleh. Jangan kau selewengkan hati kami, boleh. Jangan kau sesatkan hati kami, boleh. Jangan engkau selewengkan hati kami ba'da iz hadaitana, setelah engkau memberi petunjuk kepada kami. Wahab lana min ladunka rahmah, dan berikanlah kami ya Allah dari sisimu rahmat. Saya ulang balik, ya Allah, jangan kau tutup hati kami setelah engkau memberi petunjuk. Kemudian wahab lana min ladunka rahmah, dan berikanlah kami dari sisimu rahmat. Berikanlah kami rahmat. Ulama sepakat doa ini bukan untuk hidup di dunia. Doa ini untuk sakaratul maut nanti. Maksudnya bukan kita meninggal baca doa ini, bukan. Tapi kita bacakan hari-hari doa ini, tapi manfaatnya ketika sakaratul maut. Apa maksudnya? Ya Allah, berikanlah kami rahmat dari sisimu. Apa maksud rahmat? Bukan rahmat sebelah rumah ibu. Ada rahmat, Pak? Tak ada kan? Leman ada, Sudin. Rahmat itu maksudnya Jibril alaihi salam. Ya Allah, artinya begini, ya Allah, besok ketika kami mati, turunkanlah malaikat Jibril di sisi kami. Jadi maksud rahmat yang kita minta tadi, maksudnya kita minta malaikat Jibril supaya hadir pada waktu kita meninggal. Apa fungsi malaikat Jibril? Malaikat Jibril kenal? Kenal tak? Alhamdulillah. Ibu tak kenal malaikat Jibril kan? Dia kenal. Awak selama ni yang tahu malaikat maut aja. Apa maksud rahmat? Maksudnya adalah malaikat Jibril. Kenapa malaikat Jibril besok hadir pada waktu kita meninggal? Ini tak semua orang meninggal. Orang tertentu aja malaikat Jibril hadir. Berdasarkan doa ini, kalau awak selalu lantunkan. Tugas malaikat Jibril, fayatrudu anhu asyayatin. Besok malaikat Jibril datang pada waktu kita meninggal. Tugas dia menghalau dua orang setan tadi. Jelas, Bu, ceramah saya? Maaf, fungsi malaikat maut tidak menghalau. Malaikat maut fungsi tugasnya mencabut. Nah, malaikat Jibril wayamsahu asyuhub an wajhihi. Apa tugas malaikat Jibril? Awak kan pucat besok tu. Syahbun, pucat. Syahbani, dua pucat. Syuhubun, wajah kita padam. Kalau nak meninggal kan awak padam besok. Ni siapa datang ni? Ini siapa datang ni? Kan gitu. Ini ketua masjid nampaknya. Ini Pak Ustaz Pilus. Alhamdulillah ramai datang tu kan. Ketua masjid, Pak Ustaz datang. Itu betul-betul kami yang datang. Itu betul-betul kami yang datang. Sebab dia kasih tahu.
Jadi upu awak mandang kan, ini macam Ustaz Pilus. Iyo, upu ada belakang. Kok mirip pula orang ni? Itulah kita bingung besok Wak. Ini Ustaz Pilus ni samping aku. Yang belakang Ustaz Pilus siapa pula? Wajah mirip. Jadi tugas malaikat Jibril besok, dia mengenal. Ini Ustaz Pilus. Ini bukan, ni setan. Maka dia halau dia. Ini bukan ayah di kau ini, kata malaikat Jibril. Itu tugasnya. Dia menghalau syaitan. Lepas itu malaikat Jibril itu datang, dia membawa kabar gembira, menghilangkan kepucatan di wajah kita ketika sakaratul maut. Kalau dah kita sakaratul maut, malaikat Jibril datang, Allahu Akbar, sedapnya. Awak nikah aja lah, datang bupati, Pak Ustaz Isa datang, Safwan Muhajir datang. Sedap aja awak nikah. Jadi Bapak, kalau memang dulu waktu nikah Ustaz Isa belum datang, buat sekali lagi Pak. InsyaAllah saya pun datang. Alamat tak kena undang lagi. Fatabassamal mayyit. Besok kata malaikat Jibril, Pilus palsu lari kau, ustaz palsu lari, ayah palsu lari. Fatabassamal mayyit. Barulah mayit tu tahu, itu bukan ayah aku, itu bukan mak aku, itu bukan ustaz, itu semuanya syaitan menyerupai. Maka mayit itu pun menjadi senyum. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Subhanallah. Wa katsiran man yura mutabassiman fi hadzal maqam farhan bil bashiril ladzi ja'ahu rahmatun minallah. Sedap betul suara saya. Sah cakap ni. Kata penulis ni Pak, Imam Qurtubi, maka banyak betul kita tengok dari kalangan manusia yang begitu nyawa dia hendak melayang, justru dia senyum. Kenapa dia senyum? Kerana Allah menurunkan rahmat pada waktu dia meninggal. Malaikat Jibril hadir. Senangnya hati awak kalau awak nikah orang yang kita sayang hadir. Sama pada waktu kita meninggal, makhluk Allah nombor 2 datang, paling mulia. Makhluk Allah paling mulia pertama Muhammad, yang kedua malaikat Jibril. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Saya teringat tak Pak, sebelum Nabi meninggal, Nabi kan manggil Fatimah, nak sini dah nak. Bisik pertama Fatimah nangis. Kan nangis tu berarti Nabi mengkabarkan bahawa dia tak lama lagi meninggal. Bisik kedua Fatimah ketawa. Fatimah ketawa. Aisyah penasaran, kenapa Fatimah ketawa kah? Dah habis masa berlalu, tanya Aisyah, kenapa dia kau ketawa waktu Nabi bisik? Kata Rasulullah, setelah aku meninggal nak, besok kamu yang akan menyusul ayah yang pertama sekali. Nak, ayah kan nak meninggal ni. Beberapa saat lagi setelah ayah meninggal, kamu yang akan menyusul ayah paling cepat dari keluarga. Ketawa Fatimah. Fatimah dikabar bahawa dia meninggal paling cepat setelah Nabi. Fatimah ketawa. Kalau awak kalau awak, Bu, pandang Ustaz, awak mangku abang awak ni. Abang, anak gitu yang pertama belum selesai kuliah. Upu abang awak ngasih tahu, Mah, ada 5 Bu sini dah. Ada? Jah ada jah. Jah ada tak? Tak ada kan? Kalau mah ada tak usah mah, jah berarti. Upu abang awak cakap, sini telinga sikit. Jah, setelah abang meninggal lepas tu kau. Alamat, langsung terkejut.
Alamat abang tak kena pegang lagi, Pak. Seminggu tak makan. Betul, Bu? Baik. Fatimah dikabar dia akan meninggal, justru dia ketawa. Kenapa ketawa Fatimah? Kerana menurut Fatimah dunia ini tak ada apa-apanya, fana, bengak semua ni. Cuma nak bunuh diri tak dapat. Berarti Fatimah memang berharap mati pada dia sihat. Dunia ni dah tak ada apa-apa lagi. Tapi awak tak sampai segitu Pak ya. Kau dapat 200 tahun aku hidup Ustaz. Kenapa mati? Nah, subhanallah Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata malaikat Jibril tadi datang, ya fulan, ni awak sakaratul maut, nazak. Ya fulan, ama ta'rifuni. Man, kenal ni kau ngaku. Kemudian, ana Jibril. Kata malaikat Jibril, aku Jibril. Wa haula'i a'da'uka. Man, aku Jibril. Yang adu sekarang ni, semua ni, ini adalah musuhmu, kata dia. Tapi dia nunjuk satu-satu. Kan yang duduk tu ada dari kalangan manusia, ya Pak ya, keluarga. Tapi ada syaitan di situ yang duduk. Amaku, yang ini adalah musuhmu. Haula'i a'da'uka, kata Jibril. Nah, subhanallah, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, mut 'alal millatil hanifah wasyari'ah al-khalilah. Meninggallah engkau dalam keadaan yang lurus, millah al-hanifah, dalam agama yang lurus. Maksudnya dinul Islam. Barulah besok awak bisa mengucap la ilaha illallah. Mata memang mandang ke atas. La ilaha illallah. Sedap aja. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ustaz, ya. Tak ada yang tanya, awak tanya seorang. Kalaulah seandainya besok malaikat Jibril tak datang, apa contoh mereka yang sakaratul maut tapi memang digoda oleh syaitan itu? Ini disebut sini contoh semua. Ada orang, Bu, semasa hidup ni, maaf saya cerita bahasa Indonesia aja, dia ada bahasa Arab. Ada kisah di dalam kitab ni, seseorang yang jatuh cinta dengan perempuan. Jatuh cinta dia, Pak. Jatuh cinta, ada suatu waktu dia punya kesempatan untuk melakukan hal yang tak baik. Perempuan tu dia paling sayang. Jadi ditinggalkan dia sekejap, dia pergi beli buah-buahan dan segala macam di dalam rumah. Dia belum melakukan perbuatan yang tak baik. Dia pergi sekejap, pergi keluar beli buah-buahan dan segala macam. Begitu balik, perempuan tu kharajat, telah pergi. Jadi balik kesal. Manalah budak perempuan tu? Manalah budak perempuan tu? Wa kasirul azzikr. Dia banyak betul menyebut nama perempuan itu. Disebut oleh ulama sampai dia mati, sakaratul maut, dia masih menyebut nama perempuan itu. La ilaha illallahnya tak ingat. Jelas, Bu? Inilah kata ulama, manusia itu meninggal nanti dia sesuai dengan kebiasaannya yang dibawa dia ketika sakaratul maut. Kalau dia selalu menyebut nama perempuan, orang yang paling dia sayang tu, maka besok sampai mati, manalah di kau, wahai jantung hati aku. Sampai mati malaikat datang tu, itu dia sebut. Itulah dia dua syaitan tadi. Dia membujuk kita sampai ke mati, dia pujuk. Jelas, Bu, ceramah saya? Di sini disebutkan orang nanti ada begini. Kalau orang itu suka makan, jadi hidupnya makan terus. Sesikit makan, sesikit makan. Nah, bila petang teringat apa namanya? Apa tadi bang abang sebut tadi? Sate. Kang malam hari hujan macam ni kan sejuk ni Pak. Tinggal bakso depan istiqomah. Kalau hujan lebat lagi, agak sejuk sikit, tinggal tom yam. Tom yam depan Medan M. Paling sedap Pak.
30,000 satu porsi. Abang buatlah panik penguruskan agak 2-3-4 orang. Paling sedap saya petang semalam rindu betul. Jadi besok, maaf, ketika sakaratul maut, orang yang suka makan aja hidupnya. Besok sakaratul maut dibimbing oleh orang buat haji. La ilaha illallah. Jadi tangan dia bergerak. Sedapnya tom yam. Bakso. Kalau di sini bahasanya ana asyrabu wa asqani, aku minum, aku kenyang, aku minum, aku kenyang, aku makan. Itu aja disebutnya. Itulah dua setan tadi dia berhasil membujuk kita ketika kita sakaratul maut. Sampai mati pun kita tak ingat bahawa kita akan mati. Berapa minit lagi bang? Berapa minit lagi? 8. Itulah ya. Dah, maaf nih. Ini maaf betul. Subhanallah, ada orang hidupnya ngitung. Suka ngitung. 100, 200, 300 juta, 2 juta, 4 juta, rugi aku sekian. Untung. Adakah manusia macam itu? Ada. Hidupnya ngitung, Bu. 100, 200, 300 juta, 2 juta. Mentah ngitung tu, Pak. Rugi rugi, untung. Aku tak mau rugi. Aku nak untung terus. Sekian. Jadi ngitung. Tapi ambil makna yang tersirat. Besok ketika dia dibimbing la ilaha illallah, kata ulama, besok dibimbing dia la ilaha illallah, dia ngitung juga. Kalau di sini disebutkan asyarah, isna asyar, ihda asyarah, isna asyar, 10, 11, 12, 13. Tapi bukan berarti kita tak boleh ngitung, ya Bu, ya. Jangan pula nanti kata Pak Ustaz tak boleh ngitung. Duit 1,000 ni, beli bilis mata, beli belacan 2 keping. Anggaplah baru 15,000. Begitu kasih langsung balik. Ini sonsong kata Pak Ustaz tak usah dihitung. Jangan pula salah dapat ilmu. Hitunglah. Awak beli belacan, beli bilis, ya Bu, ya kan? Balik tengok, hitung dulu. Hitung, ambil makna yang tersirat. Jangan salah dipahami ilmu itu. Nah, subhanallah, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna syaitana ya'ti ahadakum inda mautihi." Sesungguhnya syaitan dia datang ketika salah satu di antara kamu meninggal dunia. Wa yaqulu mut yahudiya. Lalu syaitan itu akan berkata, matilah kamu wahai manusia dalam keadaan Yahudi. Wa mut nasraniya. Matilah kamu wahai manusia dalam keadaan Nasrani. Jadi yang di awal tadi itu penjelasan. Rupanya dua orang setan itu datang, dia menyerupai wajah ayah dan wajah ibu. Itu hati-hati. Jadi kalau kita meninggal, ibu tak datang, maksudnya orang yang sudah meninggal tu dia tidak datang. Itu hati-hati kita. Nah, itulah ilmu kita malam ini, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh? Memang segala sesuatu amal ibadah itu usaha manusia, kan? Dengan menunjukkan artinya untuk memperoleh rahmat dari Allah itu bagaimana usaha dari itu. Segala sesuatu itu rahmat dari Allah. Bagaimana kita untuk memperoleh rahmat dari Allah? Amal ibadah kita. Bagaimana supaya rahmat Allah turun, kasih sayang Allah turun, hidup ini mendapat berkah. Lalu nanti ketika kita meninggal, bahkan malaikat Jibril pun turun.
Bagaimana supaya gitu Pak ya? Supaya rahmat Allah turun ya Pak ya? Gini. Semuanya berbuatlah karena Allah Subhanahu wa taala. Semuanya berbuatlah karena Allah. Begini Pak Haji, ada hubungannya. Ni pada bab berikutnya saya sampaikan sikit. Ada orang hari-hari dia beramal, sedekah, memakmurkan masjid, lepas tu traktir kawan ngopi, macam-macam. Ini dijelaskan ada seseorang dia selama hidupnya banyak beramal soleh, amalnya ahlul jannah. Tetapi rupanya dia termasuk ahlun nar, ahli neraka di ujungnya. Banyak juga manusia yang semasa hidupnya melakukan amalan ahlun nar, ahlun neraka. Benci aja dengan orang, segala macam, pokok tak elok je. Kan begitu ya Pak ya? Pokoknya tak suka sedekah. Apa lagi? Lokek nak. Itu bahasa pedok tu. Macam-macam. Tapi subhanallah, dia diakhiri dengan perbuatan ahlu surga. Apa maksudnya ni? Rupanya hati kita yang terakhir itu dipandang oleh Allah Ta'ala. Yang tadi ni Pak, itu yang kita takutkan. Saya contoh begini. Saya dengan Pak Haji Pepen, misal. Saya selalu traktir Pak Haji Pepen, walaupun jarang ya Pak ya. Haji jangan tak pernah. Saya traktir Pak Haji Pepen, duduk saya bersalamu-salamu, semacam-macam dah. Maaf cakap kalau dikumpul, kebaikan kami berdua ni banyak. Upah pas hari terakhir, 2-3 hari menjelang saya meninggal, anak saya nikah, dia tak datang. Misal, lalu saya pedor. Selama ini yang aku sedekahkan memang tak aku halalkan. Selama ini dia beramal dengan amalan ahlu surga, rupanya di ujungnya dia termasuk ahlu neraka. Jadi itu maksudnya banyak amal manusia ni amalnya amal surga, tapi di ujung itu yang kita takutkan tu. Jadi macam mana? Atau betul niat. Ini maaf cakap ya Bu mungkin ibu ada hutang ibu tak bayar. Ada adik-beradik, ada sepupu, segala macam. Dulu jilbab ibu kena pinjam, tak kena pulang. Ikhlaskan. Ya Pak awak juga begitu. Jadi kita banyak melakukan kebaikan. Rupa sekali dia menusuk awak, maka ikhlaskan. Jadi bagaimana supaya kita mendapat rahmat dari Allah, itu sangat ditengok oleh Allah. Mak cakap, kenapa saya cakap sebut niat tadi Pak Haji semua amal ibadah, insya-Allah kita bisa beribadah, sedekah walaupun sedikit segala macam. 2 orang malaikat rokib dengan atid, kanan kiri ni Pak, rokib atid, dia tugas dia catat amal. Satu catat amal baik, satu amal buruk. Tapi masalah hati dia tak tahu. Bapak pergi ke masjid, catat. Kita melakukan kejahatan, catat. Malaikat ni cuma catat aja, tapi hati dia tak tahu. Rupanya kebaikan awak ada 100 dalam catatan raqib. Allah yang tahu, dari 100 yang aku terima cuma 10. Jadi 2 malaikat ni dia cuma tukang catat. Tapi yang tahu siapa yang beramal soleh karena Allah, itu cuma Allah Subhanahu wa ta'ala. Dah Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tentu itu selain doa tadi. Ya Mak Nah, bagaimana Ustaz supaya kami dapat apa tadi? Niatkan beramal soleh kerana Allah selalu. Lepas itu Rabbana la tuzigh qulubana, amalkan terus. Subhanallah, ini ada saudara kita yang sakit, minta waktu 2 menit, mohon kesembuhan. Bernama Arlis Suhadman bin Syahrum Ma'adin. Ya Allah, sembuhkan penyakitnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشفي أرلس سحتمن بن شهر معدن. اللهم اشفه يا الله أنت الشافي. اللهم اشفه يا رحمن أنت الشافي. اللهم اشفه يا رحمن أنت الشافي يا رب العالمين. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والسلامة والهداية والصحة عليه يا الله، عليه يا رحمن، عليه يا رب العالمين، كما أنزلت على محمد صلى الله عليه وسلم يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.